Ramchung ramleng in ka video rak zoh thawntu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nihin ah October ni 23 zan a si i tutan ah hin kan theih kan hngalhmi thawngpang te kha kan van i hrawmh ṭhan hna lai. Ka video a hramthawk na dongh tiang rak ngaih piak nak lai zaangfah kan van nawl ko. Kawlram kong hi atu lio cu thawngpipa te thawngpipa thawng theih tlei khi a um tuk lem lo. A tlangpi khin hmun kip ah kahdohnak hei ti bantuk cu um pah i cun pakhat te cu Tamu Tamu peng i kahdohnak mu Tamu peng hi biatak tein ralhrang an van nawr ve i Nanmunṭa khua kiangkap ah kahdohnak a fak ngai. Asinain atu khu cu nizan tiang thawngpang kan van theih ning ah khan cun ralhrang pawl kha hnu an kir ṭhan i mipi ralkap nih an nawr khawh hna timi thawng kha kan theih i khika hrawnghrang thawngpang khi tu lio cu hlathlai har ngai a ruang cu internet lan a ṭhat huaha lo tikah khan. Cun pakhat te ah cun ralhrang nih hin non CDM pawl kha mu non CDM pawl kha thim tikah vote kha nan thlak hrimhrim lai ti si i vote thlak lo ngah lo bak khan atu kha nawl an chuah. A ruang cu non CDM chung zong ah hin zei kan ti amah ralhrang a duh lomi a cohlang lomi an tampi cu chungkhar khuasak tuntuknak le zei dangdang ruangah mu CDM a tuah kho lomi tampi an um hna. Cu bantuk pawl hna zong nih khan anmah hramhram in anmah duhthimnak si loin hramhram in USDP a khan mu vote an thlak khawh nakhnga vote an thlak ding caah khan tu tak tein hramhram in thlak ding kha nawl an chuah cang i mah te cu zalonnak a um lo ngai mu atu lio i nan CDM pawl hna caah zalonnak a um lo ngaimi dirhmun a duhthimnak um lo ngaimi dirhmun ah an um timi te kha van chim ka duh fawn. Cun atu lio i vawleicung hmun kip vawleicung media tampi zong nih an ṭialmi pakhat cu zei a si kan hnulei ka rak chimmi Belarus singer an thahnak kongkau ka rak chim lio ah khan ka rak chim chihmi kha atu Myo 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 TV chung Myo pawng i ummi KK Park timi i vawleicung online online scam le gambling i hmun pi a simi KK Park timi an luh hnawhmi kha mu atu lio ralkap ralhrang kan ti hnga maw amah nih kha an van luh hnawh i tampi i khika i online scam a tuahmi pawl an tlaihmi hna kong le a zammi hna kong kha tu lio cu vawleicung media hmun kip ah khan an ṭialmi le an chimmi pakhat cu si. Hi KK Park online scam hmunpi kong he pehtlai khan Kawlram lawng si lo China cun Thailand hna zong kha fak ngai khan vawleicung media pawl nih khan sual an phawt hna. A ruang cu Thailand kai KK Park chung i rian a ṭuanmi pawl kha rian a ṭuanmi chung in Kawlram mi nak hmanh in Thailand le China Tuluk rammi kha an tam deuh ti si. A fawinak kan chim si ahcun Kawlram i khi online scam le gambling pawl cun phung ning lo in thil tuahmi tam deuh hi tu Thailand le Tuluk ramri hrawng i hmunhma khuarmi hna tam deuh hi Kawlram mi nakin Tuluk le Thailand mi kha an si deuh i mah pawl khi biatak tein control an control hna lo tiah vawleicung i media pawl nih khan Thailand le Tuluk cozah kha mu an mawhchiat ngaimi hna thil pakhat cu si. Si mah hrawnghrang cu kan Kawlram kong he pehtlai khin a tlangpi te khin mu van chim ko ning law. Le tam van chim awk ka thei lo Kawlram kong ah cu a ruang cu thawngpi pa le thawng theihtlei deuh kha a van um lem lo i kan van lanh ta lai. US lei thawngpang ah kan van kal lai i hika hin news pakhat te a hong kaimi cu zei a si ti si ahcun van zoh usih law. Russia nih hin Lithuania ram chungah hin jet fighter pahnih a zuanter ṭhan i mah cucu vawleicung media pawl nih atu an van ṭial ngaimi thawngpang pakhat si. Kan hnulei ah khan NATO chungtel a simi Lithuania airspace cung ah te Russia jet fighter cun drone hei ti bantuk hna zong kha an rak zuang bal cang. Tu hi a voi thumnak na si ka palh lo cu voi thumnak a si men lai dah ka zumh. Le tu zong hi second 18 hrawng kha hika Lithuania ram chung i airspace ah khan Russia jet fighter pahnih kha an um i Lithuania cozah le NATO lei nih khan biatak te khan mawhchiatnak kha an van chim colh ve. an just fighter pawl zong kha mu ralring tein um dingah an van chim i cun NATO zong nih khan Europe pawl a fonak Europe ram hna i an ralkap pawl kha ṭhawn ta a harnak le timhcia tein zei bantuk thil paoh chuak sehlaw timhcia tein kan runven khawh nakhnga ding caah ti khan biatak tein Europe hruaitu hna zong kha ralrin an van i pe kan ti lai cu an van i hrimh kan ti lai cu. A ruang cu Russia nih hin NATO chungtel ram pawl hna hi atu tiang a cawlcangh ning le thil tuah ning zoh tikah a ṭih hna lo, zei a rel hna lo. Zei a rel hrimhrim hna lo i atu hi a voi khatnak lawng si lo. Mah hlan zong voi hnih voi thum NATO ram chungtel hna Poland, Lithuania, cun pakhat kha zei si ka van philh. Mah pawl kha an ram airspace chung voi hnih voi thum pi a va luh hnawh cang hna khakha zei kan ti la NATO ram pawl NATO zei a rel lo a ṭih lonak a langhtermi kha si. Atu tiang hi thazaang in NATO ram hna nih khan mu an lehrul lo, thazaang an let lo tikah mah ca hin Putin hi atu tiang khi Ukraine cungah khin a lung a ṭhumh duh lonak pakhat zong a si fawn. Kan hnulei ah khan US President Donald Trump cu reporter pakhat in bia rak hal tikah khan hi kong hi bantuk i Russia nih NATO chungtel ram hna airspace i a va luhmi kong he peh bia hal tikah a luh si ahcun kah bak ding si ko ti Trump kah bak ding si ko ti kha ti le cun hi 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 thil a van chuahmi hi a ruang a um ti si. A ruang cu nizan ti ni te ah Ukraine president le Trump an i tong cu mu. Trump a tong cu lio ah khan Ukraine president nih Trump sin ah a halmi cu long range missile timi Tomahawk timi missile a ṭha takmi kha rak kan bawm law. Mah Tomahawk missile na kan bawmh si ahcun Russia cu kan tei lai. Na kan tei lai ti i Trump nih hin Ukraine cung i phihkharnak tuahmi kan ti lai cu bawmh lo ding, a cucu pek lo ding tiah hriamnam bawmh lo ding hei ti bantuk pawl i a rak phih a rak tuahmi kha a rak khammi kha a zaten a si lo nain zeimawzat cu mah khakha a van on ṭhan tikah US nih hin Ukraine hi zeimawzat cu hriamnam kha a bawmh ko. Asinain tu Tomahawk long range missile pawl hi a ṭha taktakmi a timhnak hmun kha caan lamhlapi zong in a timhnak hmun kha vei tein khi zei kan ti la a kheng khomi mu a kheng khomi si. A fawinak kan chim si ahcun Ukraine in khi Russian khuapi Moscow khi Moscow tiang khi ṭha tein a kap khomi le a khen khomi missile a si. Khakha a si i Ukraine president nih Trump sinah a hal tikah Trump nih cun New York Times nih cun US nih bawmh ding in an ha tla ti bantuk kha a ṭial nain Trump nih cun mah kha a dik lo, bawmh ding ah kan bawmh ding ah biakhiahnak kan tuah rih lo tiah a leh. E cu ai ah cun nizan kan chim cangmi Rosnov Rosneft le Lok Oil timi Russia zinan company nganpi pahnih tu kha dantat phihkharnak a tuahmi a si. Mah Tomahawk kha mah Tomahawk kha US nih bawm sehlaw bawm sehlaw cu Ukraine nih khan tampi ṭhanchonak ralkahnak lei khan mu ṭhanchonak kha a hmuh ding ka si. Cucu tu Putin nih khan a ṭih ve caah khan mah Tomahawk missile kha US nih Ukraine a bawmh sual lai ti a ṭih caah khan atu a van i hro cer ve. Mah kha a bawmh si ahcun mah nak fak deuh in mah nak hriamnam ngan deuh le ṭhawng deuh in Ukraine ka kah lai ti kha ai hro cer ve. Atu Trump nih zeitin dak zeitin dah khi handle ding si la zeitin dak amah kongkau hi a tuah rem ning a si hnga maw? Atu tiang cun Trump nih a duh ning in Trump nih a duh ning kha Putin nih khan a zul duh bak lo. A lem tin a lem lamang i a zul duh lo i hriamnam thazaang ngai in siloah a hrannak in kan ti la cu a hrannak in leh ve awk a ṭha maw ti tu cu khi fakpin ruah a haumi thil kha a si lo mu. E, mah kha si mah kha si i a poi ngaimi dirhmun si. A ruang cu Trump nih president ka si ahcun 24 hour suimilam 24 chungah Russia le Ukraine ral ka daihter lai tiah a rak chimmi kha atu tiang cu A biakam tampi lakah a tlinhmi tampi lakah mah a tlinh lomi pakhat a si i a zeidah kan lawh hnga atu tiang cu zual lei cu a penh dawh si Russia le Ukraine mu. Cun atu hi October chungah hin October chungah hin South Korea ah South Korea ah Asia Pacific Economic Cooperation timi APEC meeting pi kha ngei ding an si tuah ding a si i cu ahcun US President le a ruahnak petu pawl a cabinet upa pawl mu mah ah APEC meeting ahcun South Korea ah a kal ding an si. Cu South Korea an kal tikah tu China President Xi he zong khan ton dingin ton dingin Trump nih khan timhlamhnak a ngei. Le hi South Korea South Korea US President a ra lai timi pe he pehtlai in North Korea nih mah khakha hypersonics missile timi kha mah hlan i an ngeih bal lomi North Korea an ngeih bal lomi hriamnam mu hypersonic missile kha a van ra lai Trump North Korea South Korea a van ra lai ti an theih khan i test nak kha kan tuah kan hlawhtling ti kha amah North Korea ram i cozah cozah media pakhat nih khan a langhter. Mah thil te zong cu theih kauhnak ah khan a kan van hrawmh chihmi na si. Trump nih cun Putin he ton kha a duh ti lo. I ṭhatnak a chuahpi lomi tonnak cu ka duh ti lo. Te hmailei tu cun zeidah a lawh lai ti ka thei lo i atu dirhmun ah cun Trump nih Trump nih hin Putin he ton ka duh ti lo tiah a chim bak. Le mah hrawnghrang cu van si sehlaw US ram chungah kan van lut pah lai i Cozah an kharnak hi kan theih bantukin ni 23 a si cang. Ni 23 si i nihin ni tiang ah cozah on ṭhan dingin hnatlaknak an ngei kho lo. Cu cozah on ṭhan ding lawng hmanh si loin zeithil dah um rih kan ti si ahcun atu cozah rian a ṭuan federal atu cozah rian a ṭuanmi hna chungah a biapimi mi din awk a ṭha lomi pawl palik hei ti bantuk ralkap hei ti bantuk cun a dang a biapimi pawl kha rianṭuantu pawl kha mah pawl tal hi cu mah pawl e an lahkhah tal hi cu kan pek ko hna lai ti kha an thil kha bill kha an chuahpi te bill kha an chuahpi i mah cu zong cu atu hi Democratic pawl nih khan an block thotho, an phih thotho, an lung a tling lo. Cozah on ṭhannak ding i tangka herhmi an kham kha cu um rih ko sehlaw, dinh awk ṭha loin cozah rian a ṭuanmi hna, ralkap palik le a dangdang rian a ṭuanmi pawl hna an thlahlawh ca mu, an payment ca kha a herhmi te kha mah a herhmi ca te tu hi cozah khar chung cozah kan khar chung hi cu hna pek awk caah ti kha bill an chuahpimi kha mah cu zong cu delay nih khan nihin ah khan an block ṭhan i an thin har ngai. E cu bill cu ho nih dah a chuahpi mu propose a tuah ti si ahcun Senator John Johnson si Wisconsin le Todd Young Indiana Indiana Senator le Wisconsin Senator nih khan mah bill kha Senate ah khan an chuahpi Senate an chuahpi i mah bill hi a nun khawh nakhnga ding caah 60 nih senator 100 chungah 60 nih an lung a tlin hau. Asinain 54 lawng nih an lung a tling i 40 le 46 54 lawng an lung a tling i 46 nih khan an duh lo. An duh lo. Cu chungah cun veikha amah D lei in pathum nih R lei ah khan vote an pek. Nu R lei khan vote an pek. Cu D lei in R D lei in vote lungtlinnak vote a pemi cu John Fetterman Pennsylvania si cun Raphael Warnock le John Ossoff ti kha an si. Annih hi Georgia an si. Ka ṭialmi te khi palh sual Georgia an si i mah hna pathum nih hin R lei ah khan mah federal worker pawl tal hi cu thlahlawh kan pek ko hna lai timi lungtlinnak kha D lei in senator pathum nih lungtlinnak an lungtlinnak an ngei nain vote kha 60 an phak khawh lo caah khan mah bill kha a nung kho lo. A nun khawh lo caah cozah an khar chung vialte mah federal worker dinh awk a ṭha lomi pawl hna zong kha lak thlahlawh pek kho lo dingmi dirhmun kha a si. E hika zawn te hin John Fetterman timi Pennsylvanian senator pa hi uar um taktak mi si i anih hi cu I choose the country over party ti kha a chimmi a chim a chim ngommi pa a si. Ram ca ṭhatnak ding si ahcun ram ca ṭhatnak ding si ahcun party nakin ram kha kai thim deuh lai. Mah kha a chim peng si. Tuten zong ah hin cozah kharnak kha van si dong kong pehtlai hi pehtlai zong khan mu delay pawl nih cun khar kha an zeihmanh a poi lo. Hin John Fetterman nih cun a duh bak lo ruang cu cozah an khar tikah a fakmi hi mipi ṭhiamṭhiam an si i mipi zaangfak an si ti kha a duh bak lo. Cucaah cun annih cu di di a si ko nain di a si ko nain ram ca a ṭha ding a si ahcun a ti i ar lei ah khan mu tutan ahcun ar lei khan a ṭang pengmi si. Le hi bantukin mi ralṭha kan ti la cu hi zu zong nih hin a rak harh ngai ti kha a van langmi si. Cun zeidah zeidah khi atu hi thinphan awk pakhat a si kan ti si ahcun mah te hi si i atu hi cozah kharnak hi 23 si mah nak a van sau deuh si ahcun atu food stamp mu food stamp atu SNAP le WIC timi program tang a ummi food stamp le naupawi hna cun kum nga tang ngakchia bawmhnak hei ti bantuk pawl kha mah bantuk vialte kha a dih cang ding si. Mah ca i tangka an chiahmi fund an chiahmi vialte hi November nikhat ah a dih cang lai. November nikhat a dih cang lai i cozah kha ai khar si cun mah fund kha pakhat hmanh kha ai tuah kho ti lo. Fund dang kha pek awk kha a ṭha ti lo. Cucaah cun Tu November nikhat ah an fund kha dih cang lai i mah hlan ah cozah an on khawh ṭhan lo si ahcun food stamp le vei a dangdang mu mah cozah tang i a ummi ti le rawl ngandamnak bawmhnak tampi kha a dong cang ding si ti kha Fox News nih a van ṭial i mah cucu thinphan ngaimi pakhat kha a si. Cu hi food stamp le vei WIC tang i naupawi bawmhnak, kum nga tang bawmhnak hiti bantuk pawl a hmumi hi zu ram chungah hin 40, 42 millions 42 million si an tlawm te lo. Mah vialte bawmhnak cu ah hin thlakhat ah thlakhat ah hin US dollar 8 billion mu 8 billion hrawnghrang kha hman peng si. Atu cu makha cozah an khar tikah tu November ni khat ah a dih cang ding si i mah hnu cozah an on khawh ṭhan lo an sual si ahcun mah vialte kha a um ti lai lo. A dong khomi dirhmun a si ti kha an van chim mu. Fox News nih a van ṭial. Mah cucu SNAP kan timi Supplemental Nutrition Assistance Program hi chung hi tangah khan food stamp te hna kha ummi si cu mu cun W WIC timi cu Women Infant and Children program kha si i mah tangah hin naupawi pawl le ngakchia ngandam lo pawl bawmhnak pawl kha ai telmi si. Mah pawl hi atu i SNAP chung ah khan ai telmi si i kha pawl kha fund um tin November ni khat tiang cozah nawn khawh ṭhan lo si ah khan cun tu hi a dih dingmi dirhmun a si timi te kha Fox News nih a van ṭialmi te kha van van vei hna ka duh van hrawmh chih hna ka duhmi si. Okay, cun pakhat cu hika han van kal u sih law. Mah hihi atu lio ah Trump ar lei a ṭanh lomi D-lei media kan ti la cu D-lei media nih atu hi an van ṭial ngaimi si. Fox News nih a ṭial maw ṭial lo ka zoh i a ṭialmi ka hmu lo i mah hihi zei kan ti la Trump a huammi media pawl nih hrapkhat tuk in an ṭialmi si hnga maw ti kha ka ruah tikah ka rel ka a chung kha ka run rel tikah khan si dawh a si ko ti si a si dawh kha lo ngai. Cucu zeidah si kan ti si ahcun Trump nih khan atu i Department of Justice timi hna nih khan US dollar million 230 leng kha an ka liamh hau ti kha a ti hna ti si i mah cu zei ruang dah si ti si ahcun mah hlan ah mah hlan ah just Department of Justice nih Trump kha President term khat a rak ṭuan chung a rianṭuanmi vei pawl kha a dik lo cu kha ke ti pawl dik lo rian a ṭuan ti bantuk pawl ca an salai a sualnak kha an rak kawl mu. Department of Justice a sualnak kha an rak kawl i taza an rak cuai. Mah taza an rak cuaimi kha atu president a van si ṭhan tikah khan mah khakha taza nan rak ka cuai, nan rak ka cuai, ka min nan ka chiatter ti khan tu nam Department of Justice tu nih hin DOJ nih hin US dollar million 230 hi nan ka liamh hau ti kha a chim. Media cheukhat cu an liamh ti khan an ṭial mu, an liamh ti khan an ṭial le mah cu atu i delay in delay in House Representative a simi Jamie Raskin le Robert Garcia-nih khan ca an ṭial. Ca an ṭial tikah amah Trump zong kha an pek i Trump zong kha an pek. Mah hihi zeitin dah si na fianter hau ti bantuk khan mu Trump kha ca an pek i mah hihi amah New York Times nih khan New York Times nih a rak ṭial a rak ṭial hmasami si. A rak ṭialmi kha cu a ṭialmi kong he pehtlai in reporter pawl nih President Trump zong kha bia an hal. Bia an hal tik zong khan Trump nih khan fiang tein a chim lo nain a si khomi si hei ti bantuk khan mu a rak leh hna. Cu lawng si loin Mike Johnson tu lio i Speaker Mike Johnson zong khan hal tikah mah hihi a thil fiang cu fiang tein ka thei rih lo nain fiang tein tuah ding le hlathlai ding ah kai chiahmi ka rian tuah dingmi mu ka rian tuah dingmi thil pakhat ahcun ka chiahmi cu si le fiang te tu cu tu cu ka chim kho rih lo ti. Kha bantuk tete si tikah khan hi thil hi a dikmi a si ko lai ti kha ruah cu si ti kha CNN nih khan a ṭial. E cheukhat an soiselnak ahcun hi bantuk thil hi tuah a duh caah hin atu DOJ DOJ hruaitu hna zongah amah a ṭanhmi le amah nih a duh paoh in a fial khawh dingmi pawl kha DOJ hruaitu zongah khan a chiah hna e ti si. Cucaah cama a chiah hna tikah cun fawi tein DOJ nih ka liamh mu ti cun an liamh ding kha a si ti kha di lei politician pawl nih khan an soisel ngai. Cu atu lio hi kan theih bantukin Trump nih White House i East Wing timi kha East Wing timi building kha a hrawh i mah cucu ballroom kha sak ding kha si. Cu ballroom saknak ding caah cun US dollar in million 200 300 hrawng kha a dih ding si i mah hi an soisel takmi si. An soisel le di pawl nih cun Hillary Clinton te hna cun Obama te hna cun Nancy Pelosi te bantuk te hna mu an soisel ngai. Ruang cu amah inn si lo, amah duh a hrawh ding si, amah duh a sak ding si lo ti pawl khi an soisel ngai. Cu pakhat. Pahnihnak ah an soisel mi cu mah saknak ding cu a dihmi tangka vialte hi US mipi nih tax nan pekmi an hman lai hi ti kha an ti. Tax nan pekmi an hman lai hi, tax nan a tax nan pekmi hi amah ca ṭhatnak ah amah ca a duhmi tuahnak an hman lai hi ti kha an soisel le asinain tu hi Trump Trump nih cun vei ah cozah tangka kan hmang lai lo ti. Cozah tangka kan hmang lai lo, hi saknak ding caah hin hlutu mu bawmtu an um ti. Cun nihin tunai tein vei ah media pakhat ka van hmuhmi ahcun hi saknak ding Trump nih keimah nih ka hlut lai ti a chim timi zong kha an um i cozah tangka um ciami hmang lo in ke ke a lenglei tangka kan ti ko lo cu a lenglei tangka in kan vei lai, kan sak lai ti kha a chim ti kha si. Atu lio ahcun mei hi di pawl nih di pawl le liberal pawl nih Trump an dohnak bik thil pakhat si. Atu White House i swing timi a hrawh i ballroom new ballroom kha sak a timhmi kha mu kha te kha karlak ah khan van tenh chih ka duh fawn mi si. Okay. E dang ah kan van kal tuah hna lai. E tampi cu van um ti lo i cun tu lio i a van hit bakmi nihin i thil a cangmi a si. FBI FBI director Kash Patel nih a van chimmi, a van thanhmi kha si. Cucu zeidang si loin poker game, poker gambling timi rianṭuannak mu kha biatak tein an van luhhnawh tikah, FBI nih an van luhhnawh tikah hin hi chungah hin NBA NBA cu kan theih ko lai. NBA player tampi kha an i tel ee ti si. Nihin an tlaihmi hna dihlak hi gambling hi a poker gambling he ai pehtlai in an tlaihmi hna dihlak hi 30 30 leng a si i hi 30 leng chungah hin NBA player minthang cun an coach pawl zong kha an i tel ti si. Khuaruahhar ngai si i atu Kash Patel Patel nih a van chim ning ah khan cun hi an luhhnawh mi mu bana Banano Banano crime family ti kha si, cun Gambino crime family, cun Genovese crime family le Lucchese crime family ti khan si. Mah pawl hi biatak FBI nih an van luhhnawh i an check tikah khan dik lo ning cang lo in a rak i pehtlaimi, a rak i pehtlai NBA player tiah a rak i pehtlaimi kha e tampi an tlaih hna ti kha atu he FBI nih an van thanh tikah hin US mipi an lau. A ruang cu NBA player an rak upatmi le zei kan ti lai, an rak ṭanhmi hna pawl kha hi phung ning lo gambling tuahnak ah tangka hawlnak ah a rak i telmi an rak tam tuk. Cucu FBI cu tu hi Chris Patel nih a chimmi cu crime a tuahtu pawl mu asiloah gangster pawl khoika dah nan um, zeidah nan tuah ti hi kan hmuh dih hna kan hmuh dih hna i cucaah cun pakhat hnu pakhat in kan i dawi hna lai, kan i luhhnawh hna lai. Atu tein him na duh ahcun zuat ram chuahtak US ram chuahtak ti US ram atu tein na chuahtak lo si ahcun khoika dah nan um, zeidah nan tuah ti kan theih dih hna i pakhat hnu pakhat in kan dawi hna lai. Atu kum khat manh tling lo chung ah hin atu FBI nih hin cozah thar a van kai hnu mu FBI nih hin misual miṭhalo ṭihnungmi pawl a thong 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 a thong thong an tlaih cang hna. Cucaah cun za za va thianhhlimh dih khawh cu a si lai lo nain hi chungah hin tam tuk US ram US mipi na himnak ding caah hin Trump administration Trump cozah le atu FBI nih hin biatak tein rian an ṭuan i an hlawhtlinnak zong tampi an hmuh timi te kha van chim ka duhmi si. Okay, a donghnak bik ahcun zeidah a si ti si ahcun President ṭuan ruangah a sifakmi a sifakmi hei ti tikah President ṭuan ruangah a ngaihchia a zormi US President ah hin a um. President dang vialte cu President an ṭuan hlannak in an ṭuan hnu ah an rum deuh. An rum deuh hi an ngeihmi kha ai chep kan ti lai cu ti. Asinain President a ṭuan hnu ah a ngeihmi a tlawm deuhmi a ngeihmi a zor deuhmi cucu a um. Cucu kan theih cio bantukin Donald Trump a si. Van zoh usul hika hin a cazin tlawmpal te an van tuahmi kha mu. Network ti si before and after presidency ti si i van zoh usih law kha Bill Clinton 1993 thong hnih thong hnih pakhat tiang president a rak tuan. Cu chungah cun president a tuan hlan ah cun 1.3 million lawng a ngei i president a tuan hnu ah oh my god 2 241 million zeitluk dah president a tuan hnu a ngeihmi khi a karh mu zeitluk dah president a tuan hnu a ngeihmi karh 1.2 million hmanh rak ngei lo cu president a tuan hlan ah a fawinak cun kum riat chungah zeitluk an dah khi million million khi zeitluk an dah zahnih leng fawh a rumnak ai chap cu George W. Bush thong hnih pakhat in thong hnih pakua president a tuan hlan ah 20 millions million pakul lawng si kum riat chungah 20 million a rumnak a karh i president ai dinh tikah cun they say 40 millions 40 million bucks a ngei. Million pakul kha kum riat chungah a ngaihchia a karh tinak si te. Barack Obama kha president a tuan hlan ah 1.3 million lawng a ngei. President a tuan hnu ah 70 million si. President a tuan chung kum riat chungah hin zeizat thla karh kan ti si ahcun 60 le million 60 le pariat pariat reng lo a ngaihchia a karh kha. Trump van tuak u law 2017 in 2021 tiang kum li chung a tuan i president a tuan hlan ah 3 billion se ngei billionaire se ni chu billionaire president a tuan hlan ah president a van tuan hi acu a van tuan di ahcun 2.3 billion lawng a ngei cang. Million million 700 million 700 hrawng president a tuan chung a sung. A ruang cu zeidah zei ruang dah sung president ram ca a tuan tikah khan a business empire pi kha Trump Organization timi kha amah nih ṭha tein a hruai kho lo, a tlangtla kho lo. Curuah a business kha zeimawzat kha a rak tla mu, a rianṭuannak kha hmuhmi kha tampi a rak sur. Joe Biden 2021 in 2025 tiang president a ṭuan hlan ah 8 million president a ṭuan i a ṭuan hnu ah 10 million. Kum li chungah million pahnih a rumnak ai chap. Ahodah ram dawtu cu si? Ahodah ram dawtu cu si? Mu a fiang ko lai. Ahodah ram dawtu cu si timi kha. Cucaah cun Trump hi mihrut ko lo hmanh sehlaw, mi ṭhalo ko lo hmanh sehlaw, ram cu a daw bak ti cu a rianṭuannak nih hin a langhter ngaimi thil pakhat si. Okay, mah vial cu tutan ni kan hrawmh khawhmi cu sehlaw, Vawleicung ah hin thawngpang ṭha zong um nain thawngpang chia lawng te si cang i kan chim cawk lo, kan theih kan hngalhmi kan caah santlai deuhmi le kanmah he ai pehtlai deuhmi thawng tete kha a tawifiannak tein tlamtling lo ngai in kan van veimi kha si, kan van khawmhsuatmi kha si i nan dihlak cung ka lawm. Video dang ah kan tong ṭhan te hna lai.